Apokalipsis Kapitulo 22. Ti karayan ken ti kayo ti biag. 1. Ket impakita na kanyak ti maysa karayan ti danom ti biag. Sumilsilap akas iti sarming rumwar iti trono ti Dios. Ken iti kordero ket agayos. 2. Iti tinga ti kalsada sadyay ket iti agsumbangir nga igid daydi karayan. Adda daydi kayo ti biag nga adda 92 agkita ti bunga na nga bunga iti binulan. Ket dagiti bulbulong daydi kayo maipayda iti panakaagas dagiti pagpagarian. 3. Ket awanton ti lunod ket ti trono ti Dios ken ti kordero adanto ken kuana. Ket dagiti adipen na agserbiranto ken kuana. 4. Ket makitaranto ti rupa na ket tinaga na adanto kadagiti mugmugingda. 5. Ket awanton ti rabi ket tida masapol ti lawag ti pagsilawan wenno ti lawag ti init. Ta ni Apo Dios lawagan na ida ket agaridanto iti awan inggana. Dagiti bilbilin ken kamaudyanan a karkari. 6. Ket kinunana kanyak dagitoy a sasao papatsyen ken napunoda ket ti Apo dadi Dios dagiti espiritu dagiti mamadto. Imbauna daydi anghel na tapno ipakita na kadagiti ad-adipen na dagiti banbanag a maipapilit a mapasamak iti mabiit. 7. Adtoy siak umayak iti madaras nagasat dayjay mangsalimetmet kadagiti sasao ti padto daytoy a pagbasaan. 8. Ket siak ni Juan a nakangngeg ken nakakita kadagitoy a banag. Ket idi nangngeg ken nakitak nagruknoyak tapno agdaydayawak iti sangwanan dagiti saksaka daydi anghel anang ipakita kanyak kadagitoy a banbanag. 9. Ket isu kinunana kanyak bayam di ka ramiden dayta. Siak adipenak akaduam ken kadua dagiti kakabsat mo amamadto ken dagiti mangsalimetmet kadagiti sasao daytoy a pagbasaan agdaydayaw ka iti Dios. 10. Ket kinunana kanyak saan mo asilwan dagiti sasao ti padto daytoy a pagbasaan tati aldaw asidigen. 11. Ti nakillo agaramid laeng iti kinakillo ket tinarugit narugit laeng ket tinalinteg nalinlinteg pay kuma ket ti santo nasansanto pay kuma. 12. Adtoy siak umayak adagos ket ti panggungguna adda kanyak tapno gungunak ti tunggal maysa kas mayanutok iti aramid na. 13. Siak ti alpha ken ti omega ti umuna ken ti kamuodyanan ti pangrugyan ken ti pagpatinggan. 14. Nagasat dagijay mangdalos kadagiti pagan anayda tapno adda kalinteganda ngaglakam iti kayo ti biag ken tapno mabalinda ti sumrek kadagiti ruruangan ti syudad. Ijay ruar adda dagiti as-aso ken dagiti managanito ken dagiti manakikamalala ken dagiti nakapapay ken dagiti aggrukbab kadagiti didyusen ken tunggal maysa nga gayat ken agaramid ti ulbod. 16. Siak ni Jesus imbon ko ti anghel ko tapno saksyan na kada kayo
dagitoy a banbanag kadagiti iglesia. Siak ti kapuunan ken ti kapututan ni David. Siak ti naranyag, siak ti baggak. 17. Ket dadi espiritu ken dadi nobya kunada. Umay ka ket ti dumngeg kunaon na kuma. Umay ka ket ti mawaw. Umay kuma ket ti mayat. Awaten na ti danom ti biag. Ngawan baybayad na. 18. Saksak iti tunggal maysa adumngeg kadagiti sasaw ti padto daytoy a pagbasaan. No adanto mangnayon kadakwada ti Dios inayon nanto kenkuana dagiti panaplit. Naisurat itoy a pagbasaan. 19. Ket no adanto mangkisay kadagiti sasaw ti pagbasaan daytoy a padto ti Dios ikatenanto ti pannakabagina iti kayo ti biag ken ijay nasantuan a syudad ken kadagiti banbanag a naisurat itoy a pagbasaan. 20. Ti mangsaksi kadagitoy a banbanag kunana. Wen siak umayak adagos. Amen. Umay ka Apo Jesus. 21. Ti parabor ni Apo Jesus agtaong kuma kadagiti amin asa santo. Amen. Mayulit ti Apokalipsis 83 versikulo. Siak ti Alpha ken ti Omega, ti umuna ken ti kamawdyanan, ti pangrugyan ken ti pagpatinggan. Nagasat dagiti mangdalus kadagiti pagananayda tapnuad da kalintiganda ngaglakam iti kayo ti biag ken tapno mabalinda ti sumrek kadagiti ruruangan ti syudad. Ijerwar addada dagiti as-aso ken dagiti managanito ken dagiti manna kikamalala ken dagiti nakapapay ken dagiti agrukbab kadagiti didyusen ken tunggal maysa nga gayat ken agaramid iti ulbod. 16. Siak ni Jesus imbawon ko ti anghel ko tapno saksyan na kada kayo dagitoy a banbanag kadagiti iglesia. Siak ti kapunan ken ti kapututan ni David. Siak ti naranyag, siak ti baggak. 17. Ket daydi espiritu ken daydi nobya kunada umay ka. Ket ti dumngeg kunaan na kuma. Umay ka ket ti mawaw. Umay kuma ket ti mayat. Awaten na ti danom ti biag. Ngawan baybayad na. Saksak iti tunggal maysa adumngeg kadagiti sasaw ti padto daytoy a pagbasaan. No adanto mangnayon kadakwada ti Dios inayon nanto kenkuana dagiti panaplit. Naisurat itoy a pagbasaan. Ket no adanto mangkisay kadagiti sasaw ti pagbasaan daytoy a padto ti Dios ikatenanto ti pannakabagina iti kayo ti biag ket ijay nasantuan a syudad ken kadagiti banbanag a naisurat itoy a pagbasaan. Ti mangsaksi kadagitoy a banbanag kunana. Wen siak umayak adagos. Amen. Umay ka Apo Jesus. Ti parabor ni Apo Jesus agtaong kuma kadagiti amin asa santo. Amen. Mayulit ti Apokalipsis 83 versikulo. Siak ti Alpha ken ti Omega, ti umuna ken ti kamawdyanan, ti pangrugyan ken ti pagpatinggan. Nagasat dagiti mangdalus kadagiti pagananayda tapnuad da kalintiganda ngaglakam iti kayo ti biag ken tapno mabalinda ti sumrek kadagiti ruruangan ti syudad.